I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal pour konmanse. Dan foutbol, sa federasyon pou ofisyelman konmans nouvo sezon le 21 Novanm avek match Lakoup Prezidan parey tradisyon. Me akoz lenpak COVID-19, bann format e sistenm konpetisyon in ganny amande pour sa sezon ki vini. Ozordi, nou zournalis Jefferson Kiledo ti zwenn direkter konpetisyon kot Federasyon Foutbol Clive Delaurier pour konn plis detay. Premier League, li, i reste parey, i sa 12 lekip ki nou'n split li, bann tim Inner Island avek bann tim Mahé. Tim Mahé i annan set lekip, e Inner Island i annan senk, i konpri senk lekip. E sa konpetisyon ki nou pe fer, nou'n met li ki zot pou anpes zot, ki zot pou bezwen travel ouswa annan sa deplasman akoz difikilte i vin akomodasyon avek bann difikilte ki nou kapab gannyen. Alor nou'n fer sa de group ki zot pou zwe. Apre, i pou fer en cross, sa de premye lekip dan sa group, zot pou compete kont kanmarad selman lo en one round basis. Zot pa pou zwe home ek away selman. E from that, nou pou annan en premye, dezyenm, trwazyenm avek katriyenm pozisyon. Zis lo Praslin, Inner Island ki pou annan sa deplasman sorti La Digue avek Praslin. E sa, nou, parey mon'n dir, nou'n pran konsiderasyon konmsi lo kote COVID konmsi pour zot. Sa ve dir konbyen match bann tim i ekspekte zwe, konmsi, dan sa lig ki zot pou zwe, parey tou bann tim, konbyen match zot bezwen zwe kont kanmarad, konbyen fwa? Nou pou zwe li son tim Mahé pou tonm de round. Lefe ki i annan set tim, tim Praslin, parey ou okouran, i senk tim, li pou zwe trwa round. Pou zwe son premye ek son dezyenm round, home ek away. Apre, vi ki i annan mwens tim, konmsi nou pe balans konpetisyon pour fini ansanm avek pour Mahé. E sa trwazyenm round, nou pou fer en pti osor en draw. Kot nou, konmsi nou pou zwe en trwazyenm round. Nou pou konnen from sa draw, lekel ki pou tonm home, lekel ki pou tonm away. E dir nou prezan lo Championship li? Championship li, parey mon'n dir ou, Championship 1, parey ou ti okouran, ti annan Championship 1 ek 2. Championship 1, vi ki Championship 2 ti reste zis sis lekip ki ladan, e i enn dan nou progranm ki nou ti anvi initiate depi avan, nou'n deside pour nou koste toulede ansanm, konmsi fer en sel konpetisyon ki pou konpri 14 lekip. E sa 14 lekip pou zwe en round kont kanmarad, i pou napa home ek away, akoz i pou en pe difisil pour fer li home ek away. Ki kapasite zot annan pour zot kapab organiz tou sa bann match ansanm pandan sa sezon, vi ki Stad Linite pou ganny servi bokou, e letan ou pe get dan dezyenm divizyon, i annan 14 lekip, so pou zwe bokou match, ek letan ou kont premye divizyon tou li menm. Dir nou en pti pe ki stratezi pour zot kapab fini zot sezon. Non, Championship 1 i en round, pou annan 14 lekip, konmsi sa ki nou'n bouz ansanm i 14 lekip, nou pa pou kapab fer de round definitivman. Nou'n fer meeting avek bann lekip, nou'n fer en forum avek zot, e nou ti'n vin avek serten propozisyon avek bann lekip. Finalman, zot sizesyon ki zot in sizere, nou'n agree ki nou pou fer li one round. Tou sa bann match pou ganny zwe Stad Linite. Nou pa pou fer li zwe Stad Popiler, e Stad Popiler, i annan posibilite ki i annan serten renovasyon an diskisyon pour nou fer aranz kondisyon laplenn. E osi, nou bezwen konsidere ki nou annan konpetisyon anba 20 an avek konpetisyon madanm. Teren li menm li, i en issue akoz AstroTurf, parey ou okouran, li osi i bezwen reparasyon, resurfacing. E i pou ganny fer, bann proze ki nou pe met devan. Alor, nou pe ekspekte ki nou pou annan en pe difikilte avek bann venues. Nou pe regard bann fason. La Retraite li menm, i en bon laplenn, me selman, parey ou okouran, nou pankor fer bann changing room, bann stad, i pa posib pour nou fer bann konpetisyon ofisyel lo sa nivo. Donk, nou pou annan en promosyon, nou pou annan relegation, Championship One, ki pour son sanpyon, i pou monte otomatikman. Sa ki sorti dezyenm, li pou al zwe play-off avek sa ki sorti en play-off ant senkyenm Inner Island avek setyenm Mahé, ki zot pou zwe lo en home away basis. Sa ki perdi laba i pou ganny otomatikman relegated to Championship One, e sa ki gannyen, li pou al zwe play-off avek sa ki sorti dezyenm dan Championship One. Bann konpetisyon ki ti lo kalandriye federasyon, parey labitid, parey Airtel ek knockout, i pou reste osi akote lig, non? Definitivman. Nou'n fer tou nou mye pour nou pa let Airtel down, akoz in en sponsor ki'n vreman senser avek nou. Zisteman, dir nou, eski Airtel pou parey dernyen fwa, i zis en one game knockout? Wi, pour nou, malerezman, i pou bezwen koumsa akoz nou napa sa letan, be selman nou'n fer nou mye pour nou kapab gard li. E si tou keksoz i al byen, nou pe ekspekte ki i pou, nou still, mon krwar, garanti ki nou kapab ganny en konpetisyon konmsi ase o nivo. E demen dan nou prosen bilten, nou pou annan en lot interview avek Msye Delaurier, kot la i pou koz en pti pe lo kote beach soccer, ki mannyer keksoz pou deroule sa sezon. Ebyen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.